Irshaq shaq-awr ghawqshaq shaq-ir mir-a. Miqyaer-or, nawq-euq kakhof jeq nae ngaq-anr yawganr ciqtaq naeqlaf-awq. Ngar cardawq car-awr Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Kakhof nya-eu Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawzeu baw nae jaceuq-eu ma. Nuima nuir-eu ghaq, ciqpoeq ciqgor, uqduq tanq ma, ciqhuiq ciqmanr jaceuq ma. Li-anr maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-anr maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-anr maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqmeq. Kakhof jeq zaqdeuq jaceuq ma. Yawkhav gur-awr nae jaceuq ma. Yawshaef khanqsaer huiq-eu ghaq, ciqpoeq ciqgor, uqduq tanq ma, ciqhuiq ciqmanr jaceuq ma. Li-anr maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-anr maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-anr maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqmeq. Li-anr maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-anr maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-anr maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqmeq. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! De, maer heu jawr khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer landaw jawrnan, Miqyaer-euq arnan, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan, Miqyaer-euq nymr lafkhoer uiqlar bymr lar-awr nae, Miqyaer-anr uqduq tanqlar ma, Miqyaer-anr jaceuq lar ma, Miqyaer-euq dawq narhaq lar-eu ma. Arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar, tiq ghaq tirghaq cawqcawq lar-euq ma. Arlawq, iqnan-aq Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Arlawq, การทำพันธกิจของเปาโลและอปอลโล arlawq, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 1-anr nae 28 keuvni. Arlawq, iqnan ya dzawgeuf-eu garkawv aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq garkawv. Arlawq, hae, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 lafkhoer aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De teumirnae, jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr lafkhoer jawr-eu-aq, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr-eu jeq pyeuf-a. Nar hae, jawrnan ngae nan nae dzeur-ir nar hae khoer aqduimaf Miqyaer-euq povka, arlawq, Miqyaer-euq nymr-euq povka, aqyawf daef daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoergar Miqyaer guiqlanq bif mae laer aqdui jan ma. Aqjeq mirnae nar Miqyaer-euq dawq khoerlof-aer sarjax dzaqtaq-euq mae, arlawq. Dzeurlaf ngaejawr, arlawq, aqduimaf guiqlanq dawq Heqlaqsar mirkhanq-anr gaqkeuv-ir-euq aer sher. Aqlawq ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 1-anr nae 34-anr keuvni-euq พระกิตติคุณ ไปถึงกรีก garkawv dzaw-euq ma arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq laer-aq, guiqlanq dawqmaeq ngae janlar-eu tsawrhaq hawr-eu maqjan-aer lavtsoeq lar-eu tsawrhaq khawf yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณจะพบทั้งคนที่มารับเชื่อและคนที่มาต่อต้าน arlawq. Nar nyiq jeq nyiq jeq, yaerbof yaerdawq-aq, aqcawq maeq-eu gar narhaq-eu uqtaf, yawqha yawqha yawmuiq-aer povtser-eu tsaq mae. เราควรศึกษาค้นคว้าพระคัมภีร์อย่างจริงจัง ไม่เพียงแต่ฟังคนอื่นสอน Deuq khoerjeq nawr ngar aernaeq nya. Nawr aqcawq maeq gar taef-aer narhaq nar, maeqbanq-eu deuq myawftawv shuirtawv lar gar yayan-a. Ngar tiq ghaq-anr hawluf le khoer nymq-mr khoerjeq lawr maeqbanq armur naeq-aer ir canluf nga laer aqsurghaq laer maqaer nae, ngar arzar aqyawf ngaeqcawq-awr nae ghaq bif-awr nae-euq aqyawf-anr laer yaerbof pan pan-aer toeqmaeq naeq ma laer, arlawq aqyawf-anr yarkhaq dar-eu jeq maqngeur nuima maqbi cawv-ir ni yamaeq naeq nga laer noeqnoeq jawr le. Narhaq teu mae. Khoerjeq de ngar maeq-eu ghawq ngeur meuq-a. Heu ngar kharaer-eu lof taqjan. Miqyaer-euq dawq aqjox-aer taq nga laer povtser-awq. Aqmeq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqcawq Yeqsur-anr janlarni aqgar jawr-eu aqsurghaq-anr maqkaq, guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. คริสเตียนต้องประกาศพระกิตติคุณเกี่ยวกับพระเยซูกับทุกคนและทุกที่ Mirnan mrmyawq zeurler-eu gar aqnyir tiq ghaq aqkaq de. Or, yawf ปริญญาตรี dzawrjir taef mr-eu ปริญญาโท dzawrjir nae, or, zaqsiq tsawrganr zawr anr nga. Nar nawq-anr Yeqsur garkawv tiq ghaq nav maeqnaeq laf haw maeq laf aernar maqmaeq laf haw-a laer aernaeq laf nga. Nar, or, aqyawf zaqsiq tsawrganr anr zawr anr tsawrhaq mirnae ngar aernaeq le. Mirkhanq zanrsanrkhof hawr-eu, aerma zaqsiq tsawrganr dzawrgur teu-aq, narhaq-eu yawhuiq heu oeq dawq, narhaq-awr nae aerkhof laejae-a. Tiq, tsawrhaqzaq gar nae oe-aq. Nyiq, tsawrhaqzaq heu aqjeq gharduq yadaef-a. Smr, tsawrhaqzaq shaqzanq yamawr ngae aqjox janr-eu tsaqlar. Oeq, tsawrhaqzaq heu arsaq geuf gar saq-ir la laer nawq aqjox noeq nya laer haeq-eu ardanq bae-awr nae ja sawr nar, haeq heu-aq, aerma, ja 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 nar ngar aernaeq le. Miqyaer-euq dawq heu-aq, narhaq-eu yawhuiq teu oeq dawq-anr nuima tmqjawv ni ghae lar paq-aer aerkhof naeqlaf nya nga. Tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae nga. Nyiq, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, yar mr-eu lof-aer caer yar-anr daefle nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq, caer pi-awr ghorle teugar carkeuv nar ghaq ma lawr. Smr, shaqzanq yamawr ngae aqjox yajanr lar nar, Yeqsur-aq shir-awr nae ghofdaef lar-awr nae ngaq nae jawr mirnae aqyawf-anr ghoe ngae bibuq-ir naeqlaf nya mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq arsaq geuf gar saqlar aernar, shir gar maqsaq nga, lmqbymr maqsaq nga, tiqpov parya bidar nga siq. Aqjeq laer dar-eu aernar, shiqbuir lanma ir-eu laq, mqtav mirkhanq-anr le-eu laq, Yeqsur-anr jan-anr hageuf nar, mqtav mirkhanq-anr le-awq laer dar naeqlaf mae. Aqmeq. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqjan-aer maqhageuf-eu tsawrhaq deuq nar lawr nae, haeq khoer mir-a, khoergar maqya ir ni-euq Yeqsur-anr jan-anr hageuf-awq laer teumirnae kharmawr le-eu gar, Yeqsur garkawv yamaeq-a. Aryamq arcuiv taef jav nar arcuiv taef, ghawqmyanrni jav nar ghawqmyani arlawq, arcuiv taef mawrle nar Miqyaer nawq-anr gaq mae de, Yeqsur nawq-anr cawba nya mae de laer khawf aernaeq nya mae. Aqmeq. Teumirnae paftawf taq-awr nae arlawq Miqyaer nawq-anr gaq mae aer sher. Yeqsur nawq-anr cawba nya mae. Miqyaer kakhof nya mae. Miqyaer-anr shar haw. Yeqsur-euq tsawrmyanr kur haw. Aqmeq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guiqlanq dawqmaeq ngae narhaq-eu deuq jawr-eu artiv-anr bae-awr, huiq-eu Miqyaer kakhof-eu jeq yamaeq-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณแห่งความรอด ควรเริ่มจากจุดที่ผู้ฟังเข้าใจ De teumirnae ngar aqyawf-euq garkawv narhaq ma. Ur, zawr muiq mir-a, zawr nya mir-a laer aqyawf-euq garkawv bi ja ghaq nar, ngaq-euq naqbawr aqyawf-anr ghawqmaeq bifnaeq ghaq-euq taf nar arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq naqbawr ngaq-anr bifnaeq laf mae. Aermawf-aq, ardanq bae ngae-aq, ngar aqyawf ngaeq gar narhaq, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf jir ngar ngaeq gar narhaq naeqlaf. Aqmeq. Teumirnae iqnan ghanr hawq dzaq ghaq nar jir haeq gar tiqpu le-awr nae guiqlanq dawqmaeq ler ma. Arlawq teumirnae, irkhalar gar nar bae ngae tiqjawr aqyawfmaf-anr cawq ghoe-awr nae aqyawfmaf garkawv maeq narhaq-awr nae arlawq Miqyaer ghawqshaq gaq mae, Miqyaer cawba nya mae laer, Yeqsur kakhof nya mae laer maeqnaeq ler ma. Aqmeq. De teumirnae kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq-anr nar, garmanr kaq gar taq-ir. Nawq armar paw jawr-eu ghaq arcuiv myavpyawq mrnyoeq taq nga le. Miqyaer ghawqshaq gaq mae laer aernaeq jeq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq dawqmaeq ngae maqjan-eu deuq baqda ghaq maqbaq-aer, jan-eu deuq baqda ghaq yur-awr mae-awq. อย่าท้อแท้ แม้มีคนไม่เชื่อ แต่รับกำลัง เพราะคนที่เชื่อแล้วประกาศต่อไป Aqmeq. De teumirnae, irnov khawf parya haw mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae maeq gar maqhageuf mirnae, nawmaf maqhageuf laer aernaeq nga Pawrluv-anr. Nar Pawrluv aernaeq-aq, nawmaf maqhageuf gar maqhageuf laer aernaeq nga. Teumirnae aqyawf maeqtsoeq byuq khar mae laer aermawf-aq, nawq-anr maqhageuf laer maqngeur, nawq nae maqhageuf gar maqhageuf laer, arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, Miqyaer-euq baoq baqdanae ya hageuf mae. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq nuima maqcawv ni guiqlanq dawqmaeq-eu arlawq. Teumirnae teu-aq guiqlanq dawq Heqleqsar mirkhanq-anr gaqkeuv ir-euq zaqsiq tsawrganr zmq-awr khoerngae yamq, paer duidui-eu aryamq arlawq. Aerkhawf iqnan-aq aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq arlawq. การทำพันธกิจของเปาโลและอปอลโล Pawrluv aernar, yawtiv laer aermawf-aq, teumirnae aqkaq-eu tsawrmyanr nae yakur nar aqtiv ngaq tiv arlawq. Saqlaq lo aqtiv arlawq. Nar Aqpawrluv nga laer mae maqtiv laer maqngeur-a de. Aerkhawf khoerjeq Pawrluv nae bif-eu, khoerjeq aqyawf khoer Heqleqsar-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr tiq myanr nga arlawq. Teumirnae saqlaq lo ghaqkhaer aqtiv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq garkawv arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 4 nae 7 keuvni tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr. Lafsawq beugar-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar tiq ghaq taef mae. Guiqlanq gar mr-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, tiq ghaq taef mae. Mrdov laf-eu jeq beugar-eu khawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf mr-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni, muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. De khoerjeq Pawrluv lafsawq tiqjeq za, Aqpawrluv lafsawq tiqjeq za, nawr tiqjeq za, nawq armar paw jawr-eu tiqjeq za, nawq arcar paw jawr-eu tiqjeq za. Aerkhawf, lafsawq bif-eu khoerghaq tiq ghaq taef mae. Aqmeq. De, haeqgar deuvzaq 7-anr tiqkawv lof tiqpov par guiqma tiq nyiq smr. Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni, muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. Teumirnae Miqyaer yawqghaq navluf-anr lafsawq kharcuiv-eu tiqjeq bifnaeq taq nga. Tiqjeq taef-aer maqngeur par bifnaeq taq-a siq. Aqmeq. Haeqgar jawr-eu tsawrhaq ngar lafsawq tiqjeq maqza laer noeq-eu tsawrhaq deuq aqlaf baqdir sher. Maqbaf-eu tsaq mae, maqbaf-eu tsaq mae. Baf lawnmr-aq yawlaeq beu, uqshoe hawr tiq ghaq tiqjeq zataq mae laer garpar baf-eu laer par laeqhmq ngaq-awr nae, aqsurghaq laer maqaer naeq, nawr-a laer aernaeq nar nawr shafdawr-ir gar guv mirnae maqaer naeq de. Ngar lafsawq za-euq ma aer sher. Aqmeq. Haer, lafsawq tiqjeq maqza aer-a, aqkuir yurkhof-anr nae aqjox can nga laer hawsheq nga deuq. Arlawq, myavnuiv yurkhof-anr nae aqjox hawmawr nga laer, naqbawr yurkhof-anr nae aqjox bi gaq. Haer heu yawqjeq navluf heu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafsawq aqjeq-eu gharduq, aqyawf-euq gar bimr gharduq, tiq ghaq tirghaq guiqlanq bipyeuf gardanr bitsoeq gharduq mae. Aqmeq. De teumirnae, hae, aqdui yawqghaq navluf lafsawq tiq ghaq tiqdzer tsaq-anr nae zmq-awr nae Miqyaer-euq gar yamr-a arlawq. Mirnae, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq-anr ir ma arlawq. Guiqlanq, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq nga aernar, guiqlanq dawq bi gaq doeni gharduq, nuinoeq dur-eu tsawrhaq-anr cawqgm-awr mr-eu-aq, baoq anr-eu mae. การร่วมมือกับคนที่มีนิมิตเหมือนกันในการประกาศนั้นมีพลังมาก De, hae, aqdui jan-eu jeq durler-eu, nuinoeq beugar-eu, Miqyaer-anr tiqkawv lof noeqpoeq-eu guiqlanq dawq bi gaq doeni noeqpoeq-eu tsawrhaq-anr cawqcawq-eu yawmuiq mae de. Nar maqngeur nar, aer ma, nuinoeq maqdur-eu deuq-anr khawf yagaq mae. Aerkhawf gar mr taf-eu aer-eu maqawq ya arlawq, yawqjeq yawq mr taf taef-a. Aerkhawf guiqlanq gar mr-eu aernar, nuinoeq tiqgar tsaq-eu arlawq. Irnov hawma haeq gar, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu tiqpaeqzaq arlawq, miqsawr yozaq-aer Aqgurlav hawr-eu Birgirlav garkawv arlawq. Aerkhawf ni, nuinoeq dur-eu tsawrhaq nae gargm-awr nae guiqlanq dawq bi gaq doeni mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, siqzaq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni gui ma. Tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq gm-awr mr ngae, gar yawmuiq-aer mr za nya-eu mae. Aqyawfnyaf-euq lafkhoer tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir nar, gheu tur naeq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-eu mirnae ghawqshaq-aer mae. Teumirnae cawqbaw cawrbaw-aer de, tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu aer sher. Cawq cawqgmr-anr nae mr ma. De khoerjeq aqkaq dawqdaq jav. Nyoqteq nar nyoqtanq, tsawrteq nar tsawrjoe-a jeq. Nyoqteq nar beu aqnyoq tiq mawr taef-aer can khoer, aqjeq mirnae can nga laer siqnya ma laq? Aqcawq naeq-aer tanqcoer-eu mirnae, aqcawq naeq-aer maqkeuq ler nya-eu mirnae, tsawrteq tiq ghaq naeq-aer can nar, arcuiv maqtsaq-eu, arcuiv maqshawr-eu, arcuiv maqdawr anr-a jeq. Tsawrjoe joe-eu arlawq. Teumirnae de tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu gaqgmr-awr nae mr-awq laer maeqnaeq laf-euq mae, Miqyaer dawq khawf arlawq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 3-anr nae 4-eu keuvni-aq khoerjeq, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davle-awr cawqbaw cawqbaw-aer arlawq, Miqyaer gar mr-eu uqduq tanqnymr dav-eu Miqyaer-euq dawq dzaw-eu gar mawrlar arlawq. Aqjeq laer aertaq nga. Aqyawf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-eu laer ghae ngae yamawr-awr, aqyawf nyaf-anr pyur shar-eu mae. Aqyawf Yorhaq-anr hawtsov ngae, Beqtuvluv aer-eu, Nawr nganyaf-anr hawsher. Hawsher shar dzaq-eu khoerghaq lawr, kuircawv laf cawv, kuircawv cawv-eu khoerghaq maqjan nya jawr-eu ghaq arlawq. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawf nyaf-anr teumirnae aqgeu gar ir khawf ghaenya nar, ghaenya nar, cawqbaw cawrbaw-aer tiq ghaq taef-aer maqngeur arlawq. Cawqbaw cawrbaw-aer nuinoeq dur-eu tsawrhaq nae cawqgmr-anr nae ir-awq arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni gharduq nuinoeq dur-eu tsawrhaq-anr cawqgmr-awr mr-eu-aq, baoq anr-eu mae. Arlawq, aqjox-aer baoq anr-eu nga laer Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Pawrluv Aqteq-anr nae dov-ir-awr, Gawrliqtu-anr ir-euq mae. Khoergar boqtuv mirkhanq-anr daefle-euq Aqgurlav laer kur-eu Yurdav tsawrhaq tiq ghaq-anr tanqpuq-euq mae. Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf Lormav meuq-anr nae yadov-ir jir-eu mae laer, sanqpaq Gaqlawrdir dawq bif-eu mirnae, aqyawf-euq nymrdanq Birgirlav naeq-aer Irdaqliq mirkhanq-anr nae dovle-euq maqmyanr lar ghaq siq. Pawrluv aqyawfnyaf dzerzaq-anr dzoer-ir-euq mae. Aqnyaf dzerzaq saqpar saeqghawv janr-anq-eu tsawrhaq mae. Pawrluv khawf, aqnyaf dzerzaq lof-aer gar aqyawf tiqjeq mr-eu mirnae, Pawrluv aqyawfnyaf naeq-aer jawr-awr gar mr-euq mae. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq Kali-anr janlarni, lanqdawq jawrnan yawqnan navluf Zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer Pawrluv kurcawq-eu mae. Siqlav hawr-eu Tivmorseq Maqgeqdawrni mirkhanq-anr nae oekeuv ngae, Pawrluv muiq-eu saflar katir-eu mirnae, Yeqsur-aq Kali mae laer Yurdav tsawrhaq deuq-anr sarkir kamq naeqluf-eu mae. De, Pawrluv guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can maeq lawr noeqtaq nya ma laq? Tersaqlorni nae nar Beqlir, Beqlir-anr nae nar Aqteq-anr, nar Aqteq-anr nae nar Gawrliqtu meuq-anr oe nga arlawq. Gawrliqtu meuq-anr oekeuv ngae tiqjawr Aqgurlav aer sher. Zawr muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq mae de. Aqyawf miqzaq aqjeq laer kur-a laer, Birgirlav. Aqyawfnyaf ba Irtaqlir, Irtaqlir arlawq, Irdaqliq mirkhanq-anr jawr-euq nga. Aerkhawf ni-eu sanqpaq Gawrlawrdir dovlar ngae tiqjawr, Yurdav tsawrhaq yawqghaq navluf Irdaqliq-anr nae irdov jir, Lormav nae irdov jir laer aer mirnae, haeq heugar Gawrliqtu meuq-anr caevjawr lar taq-awr nae dzawr-euq nga. Nar siqlar ngae-aq, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav heu aqyawfnyaf jir aqjeq nga laer, saqpar saeqghawv janr-anq-eu guf-anq-eu tsawrhaq mirnae, nar Pawrluv jir teulof guf-anq-eu mirnae, haeq aqjeq nga, mrdzaq khawf dawr-eu tiqgar tsaq-eu mirnae, teumirnae de, haeq Pawrluv de, bala arsiq tiqbyan byanni za-awr nae mr maqngeur-a. Yawqha mr mr-aer dzaqdzaq-aer guiqlanq gar mr-aq, arlawq, lanqdawq janrnan ngae nan-aq aqjeq laer, Zanrdawq khawqnymr-anr davler davler-aer, arlawq, khoerjeq Yurdav tsawrhaq-anr ardanq bae-anr nae maeq nar, yawqnan yawq-aq gar mr gar nuijeq tsawrhaq-anr maeq nar, guiqlanq tiq huiq-aer haeq heugar jawrluf ngae, Siqlav, Tivmorseq, arlawq, cantae mirle-awr nae guiqlanq gar par mrle-euq mae. Nar khoergar jawrluf ngae, yawshawr saflar aqyawfnyaf-anr lavlur-eu mirnae, aqyawf-anr lavteuv-eu mirnae, lavnoeq lavlur lavcaer lar-eu mirnae, arlawq, aqyawf sarkir kamq mae. Aqjeq laer sarkir kamq ma laer, Yeqsur-aq Kali mae aer sher. Heudawq aqjeq laer aermawf la aernar, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aermawf jeq pyeuf mae. De nawr yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq luf mae, nawq-euq nuima-anr katir luf mae, lavlur lavcaer luf mae, lavnoeq lavbeur luf mae, nawq-anr lavzawr naeqlaf luf gar nawr ngaeqdov ghae-aq, Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf taef-a arlawq. Haeq uqshoe aer-eu lof-aer, guiqlanq gar mr-eu nyiq dov tiqdeuv-aq, haeqgar Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae aqdir awq-anr nae nar, khoerba Irgawrnir-anr nae aqdir awq, khoerba Gaqlaqtiv aqdir nar, Daqlor nae khoerba, arlawq, Pirlirpiv-anr ardanqbae ngae haeqgar lafov paw irkar-anr nae maeq-ir-eu laer ghae-aq, aerkhawf taq-ir laer yawshawr saflar lavtsoeq lavtav paw le taqle laer aryamq maqtsaq lar-euq mirnae, aerkhawf haeq khoerba Miqyaer aer-eu lof-aer Pirlirpiv Maqgeqdawrni tsawrhaq kur maeq lawr, mawrle-euq lafkhoer gharle-awr nae maeqler-awr nae, arlawq, khoernar Tersaqlorni maeq-ir-awr nae bi taedov-awr, Beqlir meuq-anr, Beqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq Miqyaer-euq dawqpov tser gar gaq-eu laer aer maq lawr arlawq. Khoergar nae nar Aqteq meuq-anr oe-awr, Aqteq meuq-anr arlawq, Aqleqorpaqgur gawqjawq-anr maeqghaq-eu taf nar haeq nymq-mr Gawrliqtu meuq-anr oekeuv-euq garkawv nga arlawq. Teumirnae haeqgar, heugar arlawq, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav-anr heugar mawr-euq nga arlawq. Khoernar Gawrliqtu-anr nae nar arlawq lawr haeqgar Yeqlursaqlaeq meuq-anr of le mae arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, guiqlanq dawq bi gaq doeni gharduq nuinoeq dur-eu tsawrhaq-anr cawq gm-awr mr-eu-aq, baoq anr-eu mae. การร่วมมือกับคนที่มีนิมิตเหมือนกันในการประกาศนั้นมีพลังมาก Teumirnae haeq aqjeq laer aertaq laf laer, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 2-anr nae 3-anr keuvni, khoergar Boqtuv mirkhanq-anr daefle-euq Aqgurlav laer kur-eu Yurdav tsawrhaq tiq ghaq-anr tanqpuq-euq mae. Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf Lormav meuq-anr nae yadov-ir jir-eu mae laer sanqpaq Gaqlawrdir dawq bif-eu mirnae, aqyawf-euq nymrdanq Birgirlav naeq-aer Irdaqliq mirkhanq-anr nae dovle-euq maqmyanr lar-aq siq. Pawrluv aqnyaf dzerzaq-anr dzoer-ir-euq mae. Aqnyaf dzerzaq saqpar saeqghawv janr-euq tsawrhaq mae. Pawrluv khawf aqnyaf dzerzaq lof-aer gar aqyawf tiqjeq mr-eu mirnae, Pawrluv aqyawfnyaf naeq-aer jawr-awr gar mr-euq mae. De Pawrluv aqnyaf dzerzaq aernar aqsurghaq laer, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav. De Aqgurlav hawr Birgirlav teu-aq miqsawr zo zaq heu gu-aq, dzawgeuf par ghae gar nae, hawgeuf par ghae na gar nae-aq aer ma. Khoerjeq aqyawfnyaf tiqdzerdzaq aernar, saqlaq deuq-eu saqlaq pyeuf lof dur-aq, saqlaq lor deuq-eu saqlaq lof-aer par dur-aq. Aqjeq mirnae aernar, ghaqkhaer Pawrluv-anr sheuqghanr sheuqbymr-eu taef-aer maqghaq ni, irnawv Aqpawrluv-anr khawf sheuqghanr sheuqbymr gar yamawr mae. De aqyawfnyaf aqdui saqlaq laer maqngeur nga. Myawqyar mrdzaq khawf dawr-eu, saqpar saeqghawv guv anq-eu janr anq-eu tsawrhaq nga. Aerlawr hawrkhawf Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer gar mr-eu. Teumirnae Miqyaer gar mr-eu aer-aq, tiqbyan byanni Miqyaer gar mr, Miqyaer-eu dawqmaeq laer taef-aer maqya ghae-a. Aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf ni-eu, kharmr-eu jeq zmq-awr nae guiqlanq dawqmaeq-eu khoer-aq, Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. De teumirnae haeq Aqgurlav hawr-eu Birgirlav-anr dzawgeuf par ghae gar nae-aq arlawq, Siqzaq deuvma 4 deuvzaq 12 aer-eu, tiq ghaq taef-anr aqcawq ghaqlar nya-eu khawf, nyiq ghaq gm nar aqcawq maqghaqlar nya-a. Arcav smq cav pyaef taq-eu cav pyaef-aq, yawawq-aer maqtsaev-ir-a. Arlawq de, cawqbaw cawrbaw-aer nar smq cav tiq cav Miqyaer-anr bipyeuf-awq. Maqngeur nar haeq-eu gar nar, aer ma, Pawrluv tiq cav, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav teugar smq cav khawf ngeur nga. De teumirnae khoerjeq ghaenya nar cawqbaw cawrbaw-aer nyiq ghaq taef-aer maqngeur, smr ghaq. Aqjeq mirnae nar nyiq ghaq nuinoeq maqtsaq lar ngae, nawr tiqpaw can ngar tiqpaw can laer yurgawf-eu tsawrhaq maqjawr ni-eu par shaqlar nya siq. Smr ghaq jawr nar beu, nyiq ghaq maqtsaq nar beu aqjox ghae-awr nae jacaq tsaq paq nga, yurtsaq paq nga laer cawba nya-eu beu arlawq. Khoerjeq manq teu tiq mawr 3000 kilo kan gheu coer nga jeq. 3000 kilogram arlawq. 3000 kilo kan gheu coer-eu, nyiq mawr nar armyav kilo kan gheu coer jeq nya. kof tanr, arlawq, nyiq myav nar kof tanr taef. Aerkhawf aqdir gargmr nae bi gheu haw ngae, nyiq myaer tiq tanr kilo kan gheu coer ngawq jeq. Nyiq myav taef-aer maqngeur-eu, armyav myav ir nya, shif myav byanni-euq gheu coer nga jeq. Teumirnae gargmr-euq baoq aer sher. De, gargmr nae mr-eu baoq anr nga laer mawrlar arlawq. Teumirnae, de, nawr mr-eu, ngar mr-eu laer yurgawf laf-eu khoer lawnmr-aq, kof tanr kilo kan taef nga. Aerkhawf nyiq mawr gargmr nae gheu nar, 21 tanr, kof tanr taef-aer maqngeur, 26 tanr, nyiq myav taef-aer maqngeur, shif myav ni-eu. Teumirnae gargmr mr-eu baoq anr nga aer sher. Arlawq, dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 32 deuvzaq 30 aer-eu, Ya'we Miqyaer aqyawfmaf-anr maqbyaerdzae nar, tiq ghaq taef-aer tiq tanr ghaq-anr taedzae nya-awr, nyiq ghaq taef-aer tiq myaer ghaq-anr taebyov nya-eu taef-a. Haleluya! De, khoerjeq Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer maqghoe nar-euq ghaqkhav nar tiq ghaq-anr tiq ghaq taedzae nya ngeur dur lawr. Aerkhawf, Miqyaer-anr ghoe nar tiq ghaq taef-aer tiqpar ghaq-anr, tiq ghaq taef-aer tiqpar ghaq janlarni, tiq tanr ghaq janlarni. Aerkhawf nyiq ghaq gargmr mr nar mar ngar dzaeq, nyiq tanr ghaq taef-aer maqngeur, armyav ghaq nga jeq laer, tiq myaer ghaq, nyiq myav taef-aer maqngeur, tser myav ni Miqyaer par jawr nar mar dzaeq. Haleluya! De, teumirnae nuima gm-eu baoq aer sher. De, gargmr nae mr-eu nuinoeq tsaq-eu, nuima tsaq-eu tiqgar gargmr nae mr teu-aq, baoq anr nga laer dzawgeuf jeq dovlar mae. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiqkawv lof-aer ma. Guiqlanq dawq bi gaq doeni gharduq nuinoeq dur-eu tsawrhaq-anr cawqgm-awr mr-eu baoq anr-eu mae. Aqmeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu khawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-awr bi ghaqler naeqlaf-euq mae. แม้มีการขัดขวางในการทำภารกิจ พระเจ้าอยู่ด้วยและช่วยให้เราชนะ Haleluya! De, lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu-aq yawduq baw mae. Aerlawr hawrkhawf, Miqyaer bi ghaqler naeqlaf mae. Arlawr, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 12 aer-eu, aqdir aernar, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer khardaef mawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq taef-a. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daefmawf nar, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer daefmawf nar, Miqyaer guiqlanq sharshar daefmawf nar, yawqghaq navluf khoerlof-aer daefmawf-eu tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq mae. Tov mae, Miqyaer-anr maqjan ni, Miqyaer-anr maqshar ni daef-eu nar maqya mawr-a laq? Yamawr mae. Yamawr-eu khawf tiqghaq-iq cawba maqjawr-a. Aerlawr khawf guiqlanq tiq huiq-aer aqdui Miqyaer-euq zaq shaqzanq-anr yamawr lawr-awr khawf, Miqyaer cawba-awr nae bi ghaqler naeqlaf mae. Bi buq-ir naeqlaf mae. Arlawr teumirnae, de, teumirnae heu-aq, lavguv-eu laer maqngeur, bi guv-ir laer maqngeur, nuima laeqhmq-awr nae ya, shaqzanq yamawr ngae maqya tsawqguv-ir ni, maqya caevbyov ni gharduq laeqhmq, nuima laeqhmq taq-eu tsaq mae de. Teumirnae Miqyaer-euq zaq-anr, Miqyaer gar mr zaq-anr maqya shaq-a, maqya daq-a, shaqzanq maqya mawr-a laer tiqgar-iq maqaer taq-a de. Aerkhawf shaqzanq yamawr lawr hawrkhawf Miqyaer aqdui naeq-aer jawr ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23 arlawq, hawde, miqdav dafshawr tiq ghaq zaq tsaevler-awr zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae aer sher. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Nar Maqtaeq deuvma 28 khoer-aq, mqtav ghaqkhaer nae aer-eu nga. Nar aerkhawf Maqtaeq deuvma 1-anr ghaqkhaer nae, khoerjeq mqtav ghaqkhaer nae aer-eu, aerkhawf Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20-aq, Yeqsur aqyawf-euq mawrdo nae, aqyawf-euq khaqmae nae aqdui-anr sarjax dzaq naeqlaf-eu jeq pyeuf-a de. Aqyawf jeq laer aer-a laer, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Haleluya! Yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr ma laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae ngaq-anr Maqtaeq sanqbof-anr zawr yale nya. Aqjeq mirnae aernar, tiv, Maqtaeq laer aertaq-awr nae yamaeq-eu mirnae, ghawqmyanrni maeqmaeq-aer jawr khawf tiq ghaq aerkhar maqzaq nga teu. Maqtaeq laer aer dzeur-eu mirnae lawq, arlawr lawr-aer maeq ma laer aer dzeur-eu mirnae. Aerkhawf, nyiq hmq tiq hmq aqjeq nga laer aernar, haeq heu mae, ardanq baelar khawf Yeqsur-euq tsawrmyanr Ermaqnoeqlar. Ngar nawq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawr ma laer aer-eu taef-aer maqghaq ni, aqyawf-euq khaqmae nae aqmyanluf mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni jawr ma laer aer mirnae, nuima tmqjawv ni ghaelar nya. Arlawq, Heqbyaer sanqbof deuvma 13 deuvzaq 5-anr nae 6-anr aer-eu, Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Khoermirnae, aqdui nuima khaqduq ni heulof-aer aernya-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr cawba ghaq pyeuf-eu mae. Ngar tiqjeq-anr-iq maqguv. Tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq janlar nya-eu. Haleluya! De, tiqghaq nav narhaq lar, Miqyaer jawr nar, ngar cawq povmawr nya mae laq? Ngar aernaeq maqsiq. Aerkhawf Miqyaer nawq naeq-aer jawr ma laer aer mae. Ngar, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr nar, ngar smrmuiq muiqlar mae. Maqsiq. Aerkhawf Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Ngar, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr nar, ngar aqcawq-anr ghaqler nya lawr. Maqsiq. Aerkhawf Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Haleluya! De, aqdui maqsiq nya-eu ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf Miqyaer jan nar Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. De, Miqyaer jawr nar khaq ma. Miqyaer jawr nar khoerlof-aer mae laq, heulof-aer mae laq, khoerjeq mae laq, heujeq mae laq laer narhaq lar nar, ngar yawqhmq navluf-anr aerkhof jir nya ma de. Aqjeq laer ya aerkhof-a nar maqsiq. Aerkhawf tiqjeq siqnya, Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Haleluya! Miqyaer ngaq naeq-aer jawr nar ghaq ma aer sher. Kali-anr za nar ghaq ma. Kali-anr za-euq mirnae nuikhanr shir ma. Kali-anr za-euq mirnae zajir ma. Aqmeq. Teumirnae, Pawrluv hawr Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu khawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-awr bi ghaqler naeqlaf-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 6-anr nae, aerkhawf tsawrhaq khoerdeuq aqyawf-anr muir-awr yaeqbawq saerlu-aer aerngae, Pawrluv aqyawf-euq paerkhanq byuq khar-awr aer-eu, Nawmaf-euq shiq, nawmaf-euq uqduq-eu khoertav javluf-ur. Ngar yawshawr ma. Iqnan taf nar, ngar aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawr-eu gar ir ma. Khoernar, aqyawf khoergar nae dov-ir-awr, Miqyaer-euq uqduq tanq-eu Yurtuq laer kur-eu ghaq-euq irkanr ir-euq mae. Aqyawf-euq nymr-aq, Zanrdawq khawqnymr-euq dawqpae jav-eu mae. Zanrdawq khawqnymr-euq aqyuif geuf-eu Gaqlirpuv laer kur-eu ghaq hawr-eu, aqyawf-euq miqsawrzaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gawrliqtu-anr jawr-eu ghawqmya ghaq khawf yagaq-awr janlar-awr, bartirsaq hageuf-eu mae. Uqcif pawdzer mawrle-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-anr heulof-aer aer-eu mae. Taqguv. Nawr ciqcurni maqjawr-aer ngae-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr-eu ma. Tiqghaq-iq nawq-anr maq lavtanq maq lavnar lar. Meuq heumeuq-eu lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu ma. Pawrluv khoergar tiqkhof uqtaf, bala 6000 jawr-awr, aqyawfmaf ghanrcae Miqyaer-euq dawq maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Arlawq khoerjeq, ghaqkhaer Pawrluv maeq nar, lavtsoeq-eu deuq jawr, muir-eu deuq jawr, yaeqbawq saerlu-aer aer-eu nga. Arlawq nar, teumirnae aqyawfmaf Pawrluv aernaeq nga, nawq-anr maqhageuf aernar, Pawrluv nae aerkhof naeq nga, nawmaf ngaq-anr maqhageuf gar, maqhageuf-eu jeq-anr maqhageuf, nawmaf-anr maqhageuf laer maqaer naeq nga. Maqhageuf-eu jeq-anr maqhageuf laer aernaeq nga. Aqjeq laer aermawf nga aernar, Miqyaer nuima tsaq nar ya hageuf mae. Aqmeq. Hageuf gar hawsher. Yurtuq ghaq aqyawf-euq nymr-aq, zanrdawq khawqnymr uqduq tanqnymr dawqpae jav nga. Nar aerkhawf uqduq tanqnymr aqyuif ghaq Gaqlirpuv laer kur-aq haeqsher janlar nga. Nar heulof maeq nar lavtsoeq-eu deuq jir jawr-eu jeq nga le. Nar-eu hawshar noeq hawngae, maqsiq, Pawrluv guv nya laer maqaer taq. Aerkhawf Miqyaer-aq, nuima-anr siqnya, nuinoeq siqnya. Miqyaer nae hawmawr nga. Pawrluv guv-ir luf nga laer mirnae, Pawrluv guv-ir gar hawmawr nae Miqyaer jeq laer aernaeq-a, taqguv laer aernaeq-a, taqguv laer. Nar, maqsiq, guvluf mirnae, guv mirnae maqsiq, yawqgar yawq ir ma laer noeq-eu jeq nga. Teumirnae, Jawr laer aernaeq nga. Maqngeur nar, guv-eu mirnae jawr khawf maqmaeq laer noeq-eu jeq nga. Aerkhawf Miqyaer aqyawf nuima siqnya mirnae, ngaeq-awq, maeq-awq laer aernaeq nga. Nar, maeq khawf maqjanr lar-eu jeq nga laer heu-a laer noeq-a. Miqyaer nae aernaeq nga. Meuq heu meuq-anr ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr ma. Heu ngae keuvni ghawqmyani jawr mae laq? Heu ngae keuvni ghawqmya maqjawr-a. Aerkhawf Miqyaer aermawf-aq, nawr maqguv ni jawr-eu taef maqngeur. Maeq nar, jan-eu tsawrhaq deuq myaqlar taef-a. Haeq khoermirnae, yawqgar yawqlan nmr-aq, aqyawf nyiq jaw smq jaw taef jawr-eu heugar armyavni jawr ngaq laer, tiqkhof taf, bala kof siq, tiqkhof taf tiqpav, bala tser yaef siq aer ghaq jawr nae guiqlanq dawqmaeq-eu mae. Teumirnae, de khoerjeq taqguv laer heu teudawq-aq, Pawrluv-anr aernaeq-eu taef maqnga, aqdui-anr aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Tiq ghaq paq nae povtser taq nga, taqguv laer yaerbof lafkhoer armyav pov aertaq-euq nga laer, 365 pov aertaq nga jeq. Khoer aqjeq laer aermawf nga, yawqnan navluf taqguv laer aernaeq laf mawf-eu jeq pyeuf nga. Aqmeq. Aernaeq nya de, jan-eu lafkhoer maqguv laer, Miqyaer ngaq nae jawr-eu mirnae maqguv laer car. Miqyaer aqdui nae jawr mirnae lavtsoeq lar-eu deuq maqjawr-a laq? Maqsiq. Bijawr mawf nya laq? Tiqpov nav maqjawr-eu paq lawr. Aerkhawf par jawr-eu lawr hawr khawf ni aqjeq-a, Miqyaer bibuq-ir naeqlaf mae. Aqmeq. De, Lar mirkhanq-anr maeq-ir khawf ni, Vietnam mirkhanq-anr maeq-ir khawf ni-eu, guvlar paq-aer, heugar larkeuv taq mae jeq, nyaef lar ghae mae laer, maqguv, maqguv, saqsaqlar maqguv laer. Teumirnae de, Miqyaer-euq lafkhoer ghaq yur-awq. Miqyaer jan nar, Miqyaer nawq-euq lafkhoer ghaq bifnaeq laf-awr, guv-eu khoer maqguv-eu jeq bipyeuf lar nya mae. De teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu khawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-awr bi ghaq naeqlaf-eu mae. แม้มีการขัดขวางในการทำภารกิจ พระเจ้าอยู่ด้วยและช่วยให้เราชนะ De khoerjeq guvguv tsiqtsiq-aer Miqyaer gharduq kuirtof ciqdov-aer ngae, Miqyaer-euq baoq yamawr-aq, Miqyaer-aq muiq gar nae-aq, Miqyaer-aq sheuqghae nya gar nae-aq, Miqyaer-aq ngaeqghae nya gar nae-aq laer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yamawr-a arlawq. Uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq ghoe-awr nae 10 keuvni, uqcif pawdzer mawrle-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-anr heulof-aer aer-euq mae. Taqguv. Nawr ciqcurni maqjawr-aer ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr-eu ma. Tiq ghaq-iq nawq-anr maq lavtanq maq lavnar lar. Meuq heumeuq-eu lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu ma. Haleluya! De teumirnae nawr yamr-eu jeq yawmuiq paq-aer mr-awq. Maqguv ni aqgar jawr aqjeq janr law-awr khawf ni-eu nar, sarkir jir kamq-awq arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 16 deuvzaq ghoe aer-eu, gar yawmuiq-aer mrnya ni ngaq-euq gharduq larghov jerlov ni pantaq-euq mae. Ngar gar mr-eu gar lavtsoeq-eu tsawrhaq khawf ghawqmyani jawr-eu mae. Heu-aq, haegar ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr guiqlanq gar tiq khof taf tiqpav mr ghaq-awr nae, heumyav khof dzeur-ir nae Gawrliqtu sanqbof bof ngae, bof keuv taq nga arlawq. Gar yawmuiq-aer mrnya ni larghov-aq panlar taq mae jeq. Aerkhawf larghov panlar taq-eu nae aqjeq nga, lavtsoeq-eu jeq khawf jav nga arlawq. Teumirnae aqyawf Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu khoerdawq noeqdov lar-iq-eu ngeur dur arlawq. Taqguv. Maqnaq ni ngaeq-awq, ngaeq taer tae-awq. Ngar nawq nae jawr ma. Maqbi lavtanq maqbi lavnar lar. Jan-eu tsawrhaq dovlar taef-a laer aer-eu lof-aer hae. Gawrliqtu Kalizaq armur dovlar-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, 1 Gawrliqtu sanqbof bof-awr 2 Gawrliqtu sanqbof bof-eu mae. Hae aqyawf guv-awr caevbyov lawnmr-aq maqdovlar nya. Aqyawf guv-awr jawr-eu khawf maqngaeq lawnmr-aq, maqmaeq lawnmr-aq, Gawrliqtu Kalizaq armur maqdovlar nya. Teumirnae nawr aqgeu gar jawr nar, jawr-eu taef jawr-eu maqngeur. Maqcaev byov ni jawr-eu taef jawr maqngeur. Ngaeq-awq, maeq-awq, sarkir kamq-awq. Jaceuq deuvma 118 deuvzaq 6 aer-eu, Ya've Miqyaer ngar jawr-eu paw jawr-eu mirnae ngar tiqjeq-anr-iq maqguv. Tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq janlar nya-eu arnavni muiq-eu yaerbof nga arlawq. Irsaqyar deuvma 41 deuvzaq 10 mar ngar dzae. Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Khanq taqlanr. Ngar nawq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Ngar nawq-anr aqdir cawba naeq ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu armar laf nae ciqgor naeq ma. Haeq gar nae dov-ir nar, nawq-eu daefzir-anr aqjeq pyeuflar maqsiq. Nyiqshawq aqjeq yamawr law maqsiq. Aqkar aqjeq yapuq yamawr law-aer maqsiq. Aerkhawf, Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Nuima zifdan ni ghae-awq. Ngar aernaeq nya, Miqyaer-euq shaevdzeuf heu hmq-aq, ngaq-euq lafkhoer muiqdzaeq dzaeq-eu huiqdzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf tiqjeq lof dur nya. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, nuima lmrboq ni ghae nya, zifdan ni ghae nya. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer siqnya-eu mirnae, ngaq-anr guv-eu jeq anr nya. Maqmuiq-eu jeq maqnoeq, maqmuiq-eu jeq maqngaeq, maqmuiq-eu jeq maqmr. Aqjeq mirnae, tiq ghaq-iq maqmawr khawf, Miqyaer mawr-eu mirnae. Aqmeq. Narguv lar paq ghae jeq jav law hawr khawf, tiqjeq-aq heu ma. Ngar ngaeq ngaeq-aer can, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae aer sher. Aqjeq laer? Haleluya! Nawr ghawqshaq-aer ghae ngae khawf, tserpov-aer aer haw sher. Tserpov-aer ghaq ngae, ghaq anr dzaeqlar mae, laqkhaq caer dzaeqlar mae. Aqmeq. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer ngaq pov yawkawr kawr aer ma. Miqyaer ngaq Aqmeq. De, Miqyaer-euq gar mrzaq, guiqlanq gar mrzaq, aqyawf ghaq aqyawf teu hmq-anr yawduq baw nga. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer de. Teumirnae lavtsoeq lar-eu jeq khawf bi ghaqler-anr. Haeq Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq nga laer nar, Kalizaq gardzaq garkawv-anr tanqpuq ngae, Miqyaer cawba-eu jeq maqnoeq-eu gar nae bidov lar nya-eu mae. เมื่อเราพบเรื่องยุ่งยาก พระเจ้าช่วยเราผ่านทางสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ De, aqdui maqnoeq-eu gar nae Miqyaer cawba-eu jeq bidov le nya mae. Aqyawf-anr jan, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq-anr bibuq-ir nya mae, Miqyaer ngaq-anr arsaq yawmuiq paq-aer bi saqnaeq laf mae. Nymq-mr ghaq lawq-anr jawr law hawr khawf tiq yamq keuvlar ngae-aq, gawqjawq-anr ya ghofdav ler ma laer. Irsaqyar deuvma 58 deuvzaq 8-anr nae 9 lafkhoer aertaq-euq, Ya'we Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Nawq-euq garma khawf, ngaq-euq garma maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, mq mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu lof-aer, ngaq-euq garma nawq-euq garma taf-aer gordzaeq-awr, ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq taf-aer gordzaeq-eu ma. Haleluya! Mq teu mirtsaq taf gordzaeq mae laq? Arnavni gordzaeq-aq? Ngar aernaeq nya, maqsiq, mq laer aqgeu gar jav deuq. Heu mq mae laq heu? Aqdui aqkuir-aq mirtsaq-anr jav-awr, aqdui-euq mawrdo-aq mq-anr javluf ngaq mae arlawq. Haeqgar heu mq ngeur law nar haeq laer sharnoeq-eu sher. Khar awv dzaeqdzaeq-eu mq khawf, khar gor dzaeqdzaeq-eu mirtsaq taf-aer gordzaeq nga laq? Teumawr lar nga laq? Hello. Miqyaer-euq nuinoeq, awv dzaeqdzaeq-eu nuinoeq-aq, aqdui-euq gordzaeq dzaeq-eu nuinoeq taf-aer gordzaeq-a. Aqdui-euq gordzaeq dzaeq-eu garma navmaqtser Miqyaer-euq awv dzaeqdzaeq-eu garma gordzaeq-a. Teumirnae Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu Miqyaer-euq garma muiqdzaeq gordzaeq-eu mae laer sher. Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu garma muiqdzaeq-awr gordzaeq-eu mae. Miqyaer-anr jan kar-eu, Miqyaer-anr ghoe kar-eu, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq nuinoeq-aq aqdui nuinoeq taf gordzaeq-awr, aqyawf-euq garma aqdui garma taf gordzaeq-awr, arlawq, zifdzaeq-eu, tsaqdzaeq-eu, muiqdzaeq-eu mae, arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 aer-eu, Ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr yadaq luf-eu ma. Aerkhawf, ngar maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr-awr hawpir mae laer ngar janduq-eu ma. De, nawq-eu gardzaq garkawv yamawr-a laq? Maqngeur nar, tiqjeq nar-anr zanqler taq-awr nae jawrle laq? Miqyaer-anr ghoe coer-awq. Miqyaer-anr taq coer-awq. Miqyaer-anr jan coer-awq. Miqyaer-anr ghoe-awq arlawq. Mirnae Pawrluv hawr Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Kalizaq gardzaq garkawv-anr tanqpuq ngae, Miqyaer cawba-eu jeq maqnoeq-eu gar nae bidov lar nya-eu mae arlawq. Aqjox-aer maqnoeq-eu gar nae bidov lar nga laer garkawv heukawv-anr nae haw-ir ma arlawq. Khoerjeq de Miqyaer nawr maqnoeq keuv-eu gar nae Miqyaer bidov lar nya mae arlawq. Miqyaer aqyawf nuima tsaq nar arlawq. Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 12-anr nae gui ghae ma. Aqgaqyar mirkhanq-anr Gaqliroq sanr mrluf ngae, Yurdav tsawrhaq nuima tiqgar gm-awr, Pawrluv-anr muirni turlar-awr, aqyawf-anr yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr sheuqghae-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq zanrdawq-anr banq-eu jeq-aer Miqyaer-anr uqduq tanqni aqcawq-anr gheu pyawr luf-eu mae. Khoernar, Pawrluv khaqmae mr nga-awr dawq ngaeq-eu laer ghae ngae, Gaqliroq Yurdav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Taqgeur siq-eu gar keuvni arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq gar mrluf ngae arlawq, meuq heu meuq-anr arlawq, Gaqliroq laer kur ghaq เป็นเจ้าเมือง sanr mrluf-eu ghaq pyeuf nga arlawq. Yurdav tsawrhaq lawr, Yeqsur-anr maqhageuf maqjan-eu Pawrluv muir-eu deuq aqyawfmaf gaqgm-awr nae Pawrluv-anr nyaef-awr nae-euq yarkhaq darduq-anr sheuqghae luf nga nar iqbax taq nga lawr. Tsawrhaq heughaq maeqbanq nga laer, maqjanr khmq jeq janr nga, maqtsaq-eu peu gheu pyawr ghae nga laer nar, yarkhaq darduq maeqshi jawr-eu khoer, Pawrluv aqjeq laer khaqmae mr nga-awr dawq ngaeq-eu laer ghae ngae, Pawrluv-aq yawqha garkawv yawqha ja pir laer ghae nga. Arlawq, yawqha garkawv yawqha ja shaw-eu ja maeq-eu, arlawq, yarkhaq ja pir-eu laer ghae nga. Aerlawq hawrkhawf ni, Gaqliroq heughaq aqjeq nga, Yurdav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq mae, heugar jawr-eu deuq-anr lawr. Tiqkawv lof gui ma. Yurdav tsawrhaq deuq-or, garkawv heu yawlaeq jeq maqngeur nar, zawr banq-eu yawcawv-eu jeq mr-euq ngeur-eu lawnmr-aq, ngar or or-aer nawmaf ja-eu gar narhaq ma. Aerkhawf, dawqdeuq, tsawrmyanr deuq hawr-eu nawmaf-euq zanrdawq-anr taf-eu garkawv pyeuf-eu mirnae, nawmaf yawqha yawqha hawtser-awq. Heulof-aer ghae-eu garkawv deuq-anr ngar yarkhaq dar-eu ghaq maqgeuf mawf nya. Khoernar, aqyawf aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr nae taedov ghae-euq mae. Khoerngae, Heqlaqsar tsawrhaq dawqtawvluf zanrdawq khawqnymr-euq aqyuif Surdeq-anr tsuvtaeq-awr, yarkhaq dar-eu nuirmanq-euq maeqshi diq-eu mae. Aerkhawf, Gaqliqoq-aq, garkawv khoer aqyawf-anr tiqjeq maqtaf-eu lof-aer jawr-eu mae. Garkawv ya aer nar arlawq, aqjeq nga, aqcawq ghaqkhaer Pawrluv-anr iqbax taq gar, Pawrluv-aq aqyawf-euq ghaq ghoe-awr, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-awr nae aqyawf ja pir-eu laer ghae nga. Aerkhawf, maqja dan-euq minav-aer, Aqgaqyar meuqsanr ghaq arlawq, sanr mrluf-eu Gaqliqoq heughaq aer nga, Taqngaeq, nawmaf ja-eu teu-aq, aqjeq nga dawq-eu garkawv, tsawrhaq tsawrmyanr-euq garkawv, hawr-eu nawmaf-euq zanrdawq-eu garkawv ja-eu mirnae, ngar maqdar. Dov-ir-awq. Heu-aq maqdar, nawmaf aqjox janr le laer janr-ir-awq. Hae, heu nga. Ardanq bae ngae, Pawrluv khanqlanr ngaq, yawqgar yawq yawqjawr yawq nar, aer ma, Yurdav tsawrhaq taef-aer maqngeur, sanqpaq sanqpaq deuq khawf gmler-awr nae aqyawf-anr yarkhaq dar lar-eu. Aerkhawf heugar, heughaq aqyawf-anr parhaw ngae-aq, aqyawf teunav nav-aer muiq laer maqngeur nga, teunav nav-aer tsaq-eu laer maqngeur nga. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, hae, ghaqkhaer Pawrluv-anr yarkhaq maqbi darni, yarkhaq maqbi jani bibuq-ir nya nga. Nar heugar nyaef-awr nae diq-eu khoerghaq, aqyawf maqsiq-eu geuf-eu khoer-aq, khoerkhawf maqtsaq. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, hae khoer aqgeu ghaq nga aernar, zanrdawq khawqnymr aer sher. Zanrdawq khawqnymr yawbae ghaq Yeqsur-anr janlar-aq de, Yeqsur hageuf mirnae teughaq, Surdeq teughaq zanrdawq khawqnymr-anr Yeqsur maqhageuf ni Yeqsur maqjan-eu nga heu ngae keuvni-aq, heughaq-anr nyaef-awr nae Heqlaqsar tsawrhaq nae bidiq nga arlawq. Teu hmq maqtsaq. Aerlaw hawrkhawf maqtsaq-eu khoer, aer ma, Pawrluv-anr maqcoeq lerni maqdeuq lerni, iqnan de, aqdui maqtsaq-eu jeq ghawqmya jeq yamawr-a, maqtsaq maqtsanr-eu jeq. Aerkhawf, maqtsaq maqtsanr jeq ghawqmyani yamawr-eu lafkhoer, Miqyaer-aq, aqdui-anr coeqlar deuqlar-eu jeq-anr nae bibuq-ir nya-eu baoq anr-eu mae. Aqmeq. Aqdui aqyawf-anr ghoe coer nar, aqyawf-anr taq coer nar, aqyawf-anr jan coer nar, tiqpov navnav ghaqkhaer Pawrluv yabi diq mae, yabi khaeq mae. Aerkhawf, tiqpov navnav hae Miqyaer Pawrluv-anr sarjax dzaq-euq khoer bibyan lar nga. Miqyaer Pawrluv-anr aqjeq laer sarjax dzaq laer taqguv. Maeq taer taeq-awq. Nawq-anr lavtanq lavnar lar-eu jeq maqbi jav. Nawq-anr jan-eu khoerjeq lawr, khoerjeq lawr, ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr ma aer lof-aer, povtser haw nga de arsaq saqlar ngae-aq, surdeq heughaq maqjan deuq paw jawr-eu khawf bidiq nya laer arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr par jan lar-aq. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq aer sher. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya-eu mae. Aqgeu gar anr-aq deuq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28, arlawq, teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Kalizaq gardzaq garkawv-anr tanqpuq ngae, Miqyaer cawba-eu jeq maqnoeq-eu gar nae bidov lar nya-eu mae. เมื่อเราพบเรื่องยุ่งยาก พระเจ้าช่วยเราผ่านทางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้ Uqshoe gui gar tiqpov parya gui nar, arlawq, ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 14-anr nae 15-anr keuvni, khoernar, Pawrluv khaqmae mr nga-awr dawq ngaeq-eu laer ghae ngae, Gaqliqoq Yurdav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yurdav tsawrhaq deuq-or, garkawv heu yawlaeq jeq maqngeur nar, zawr banq-eu yawcawv-eu jeq mr-euq ngeur-eu lawnmr-aq, ngar or or-aer nawmaf ja-eu gar narhaq ma. Aerkhawf, dawqdeuq, tsawrmyanr deuq hawr-eu nawmaf-euq zanrdawq-anr taf-eu garkawv pyeuf-eu mirnae, nawmaf yawqha yawqha hawtser-awq. Heulof-aer ghae-eu garkawv deuq-anr ngar yarkhaq dar-eu ghaq maqgeuf mawf nya. Khoernar, aqyawf aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr nae taedov ghae-euq mae. Arlawq, Pawrluv-anr yarkhaq ja-eu, yarkhaq bidar-eu laer ghae-eu yawqghaq navluf taedov-awr nae, heu-eu baqdanae khawfni-euq aqjeq laer aermawf nga. Sanqpaq sanqma deuq-aq, guiqlanq dawq maeq nya taef-a laer pyaeq-eu gar khawf par dur-a. Arlawq, khoer myavnav nav-eu deuq, jan ma, Miqyaer jan ma laer aer-eu deuq lavtsoeq nae maqngeur lawnmr ma. Arlawq, teumirnae, de khoerjeq Miqyaer aqdui maqnoeq-eu gar keuvni, aqdui maqsiq nya gar nae Miqyaer aqdui-anr cawba naeqlaf nya-eu mae. Arlawq, ngar khawf guiqlanq dawq maeqler-eu gar tiqpov arlawq, haeqnymr of-ir ma laer aernar, maqya ghofdov-ir ni-euq yajawr naqle. Nar, maqghofdov le ni-eu, aer ma, nyishawq lof-aer ngae ghofdov le ngae-aq, haeq-eu gar maeqhu of huq le-euq khoer, lo khoerlar lawr, of le laer ghae-eu khoerlar, pov-aq jer laer yasiq ngae, or, Miqyaer heulof tiqjeq bibuq-ir naeqlaf-eu nga laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Maqsiq armyav pov aqdui siqnya siqnya khawf lawr, aqdui maqsiq gar khawf, armyav jeq armyav pov bibuq-ir naeqlaf-euq lawq maqsiq. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq arlawq. Irsaqyar deuvma 45 deuvzaq 15 aer-eu, bibuq-ir-eu ghaq pyeuf-eu Irsaqleqlav-eu Miqyaer-or, nawr-aq, jawrzaf taq-awr jawr-eu Miqyaer nga. Jawrzaf taq-awr jawr-eu khoer-aq, aqdui-anr cawba-eu laer, aqdui-anr bibuq-ir-eu laer. Arlawq, lavtsoeq lar-eu jeq yamawr mae. Aqdui-anr nuima suqsaq lar-eu jeq, uqduq nar lar-eu jeq, aqjox-aer janr nmr ghaq nga, aqjox-aer yajanr la, aqjox-aer yaja pir la, aqjox-aer yaja ghaq nya la, aqjox ghaqler paq nga laer zanqler taq-awr nae jawr ngae tiqjawr, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr taq-awq. Arlawq, teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv-anr guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Kalizaq gardzaq garkawv-anr tanqpuq ngae, Miqyaer cawba-eu jeq maqnoeq-eu gar nae bidov lar nya-euq mae. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq gar mrzaq jawrmawf, aqcawq bi jawrmawf gar maqngeur-eu, Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-eu mae. ผู้รับใช้ต้องไปที่ที่พระเจ้าทรงนำ ไม่ใช่อยู่ในที่ตนหรือคนอื่นต้องการให้อยู่ De, Teumirnae aqdui jawrmawf gar taef-aer maqngeur. Aqcawq bijawr mawf gar taef-aer maqngeur. Miqyaer bijawr mawf gar ya ir-a. Miqyaer sheuqghae gar ya ir-a. De teumirnae maqsiq iqnan nawr jawrluf-eu jawrduq heu Miqyaer bijawr mawf-eu mirnae jawr ma laer siqduq nae jawrluf ma laq? Miqyaer bijawr mawf-eu mirnae jawr ma laer nar, nuima tmqjawv ni zifdan ni ghae ma nae. Nar khoer mae, yawqha jawr mawf gar jawr, maqngeur nar aqcawq bijawr mawf gar jawr-eu taef nar, maqsar marsar-aer maqjir-eu lof-aer maqluiv-eu lof ghae-a de. Teumirnae, Pawrluv guiqlanq gar mr-eu gar hawngae tiqjawr aqyawf jawr mawf-eu gar maqngeur. Aqcawq bijawr mawf-eu gar maqngeur. Miqyaer sheuqghae-eu gar ir ghae-euq mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni-aq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv mae arlawq. Lawr gui ma. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Aqbyaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq naeq ma. Mirtsaq-euq khoertav-euq arjeuq arkeu dawqtawvluf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Haleluya! Arlawq, Aqbyaqhaq aqyawf jawrmawf-eu gar maqngeur. Aqyawf ha paeqzaq bijawr mawf-eu gar maqngeur. Aqyawf cawq bijawr mawf-eu gar maqngeur. Miqyaer kur-eu gar aqyawf dovle-euq mirnae, Miqyaer nae aqyawf-anr sarjax dzaqtaq-euq khoer aqyawf za-euq mae arlawq. Yawqjeuq yawqca navluf Aqbyaqhaq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a laer aer-eu lof-aer, nuijan lafkhoer nar aqdui khawf Aqbyaqhaq-euq zaq pyeuflar-eu ma. Arlawq, aqdui nuijan aqda tiq ghaq pyeuf-eu mae Aqbyaqhaq arlawq. Teumirnae aqdui khawf Miqyaer-euq dawq narhaq nar, aqdui-euq baqdanae, aqdui or nae aqcawq guiqlanq za-eu mae arlawq. Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 37-anr nae 38-anr keuvni aer-eu, aqyawfmaf Yeqsur-anr povmawr ngae aer-eu, Yawqghaq navluf nawq-anr povluf-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar dawqpae jav-eu meuq hawr-eu pudeuq-anr khawf dawqmaeq yamaeq ni, aqduimaf maeqhu paw ir kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngar heulof-aer mr-eu laer oe-euq ma. De, Yeqsur aqyawf tiqgar taef-aer jawr tsov taq-eu maqngeur. Tiqpu sair tiqpu, tiqmeuq sair tiqpu meuq guiqlanq dawqmaeq-eu laer oe-euq ma laer, Miqyaer tiqgar taef-aer bijawr-eu laer heugar arlawq janlar-eu tsawrhaq or aqyawf-anr povluf nga arlawq. Ngeur lawnmr-aq, tsawrhaqzaq lawnmr-aq, or heugar ngaq-anr jaceuq naeqlaf nga, ngaq-anr hageuf naeqlaf nga laer yawqgar yawqma ir laer noeq-eu khawf pyeufnya arlawq. Aerkhawf Yeqsur aer-eu, Maq, heugar maeq ghaq ma, heugar mr ghaq ma, heugar mr ghaq-eu taf nar yawqgar yawkhawf yamr ir-a laer Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer aqyawf ir-eu mae arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq-anr khawf dzawgeuf, Sanqpaq Yeqsur-anr khawf dzawgeuf kar-eu arlawq. Pawrluv khawf heulof mr gar yamawr mae irnov arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq jawrmawf, aqcawq bijawr mawf gar maqngeur-eu Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 18-anr nae, Pawrluv khoergar ghawqmya nan jawr-euq nar, aqyuif aqnyir deuq-anr ghawqdawq tsaf-awr, lawq-anr dzeq-awr, Surliv-anr ir-euq mae. Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqnyaf dzerzaq khawf, aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Aqyawf nae kamq taq-euq lof-aer, Geqjeq meuq-anr irkeuv ngae, aqyawf uqjaev jaev-euq mae. Aqyawfmaf Erpersu-anr irkeuv-awr, aqnyaf dzerzaq-anr khoergar bijawr yaf-euq mae. Pawrluv-aq, Zanrdawq khawqnymr-anr urler-awr, Yurdav tsawrhaq deuq naeq-aer ja sawr-euq mae. Khoerngae, aqcawq aqyawf-anr uicuiv tiqkhaeq jawrnaeq laf-awq laer shar-eu khawf, aqyawf maqjawr naeq-a. Aerkhawf, aqyawf aqyawfmaf-anr ghawq-ir ngae aer-eu, Ngar khar ghaenya-eu lof-aer, Yeqlursaqlaeq-anr yawbui jav-eu gar ya irkeuv-a. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq nar, ngar nawmaf jawr-eu gar par ghoflar ma. Khoernar, aqyawf lawq-anr dzeq-awr, Erpersu-anr nae dov-ir-euq mae. Pawrluv Gaersaqlir-anr irkeuv-awr, khoergar nae ledav-awr, Kalizaq armur-anr dawqcawq puqnaeq-awr, Aqdir-awq-anr le-euq mae. Pawrluv khoergar tiqkhaeq jawr-euq nar, dov-ir-awr, Gaqlaqtiv hawr-eu Puqgir mirkhanq tiqgar sar-ir tiqgar ir-awr, zaqlanr dawqtawvluf-anr ghaq bif-euq mae. Haeq teumirnae-euq Gawrliqtu meuq-anr nae yadov-ir-aq arlawq. Heugar Gawrliqtu meuq-anr bijawr mawf-eu mae. Gawrliqtu meuq-anr dov-ir ngae tiqjawr, Birgirlav hawr Aqgurlav aqnyaf dzerzaq khawf cantae le nga arlawq. Nar cantae le ngae tiqjawr, Gawrliqtu meuq-anr nae nar Geqjeq meuq-anr, Geqjeq meuq-anr irkeuv ngae-aq, aqyawf uvjaev jaev nga. Aqyawf nae kamq taq-eu lof-aer arlawq. Kamq taq-eu heu-aq, heugar aqjeq gharduq kamq laer maqmawr lar. Aerlawr haw aqyawf mr gar haw ngae tiqjawr, Naqzaqlir sarjax aer sher. Naqzaqlir sarjax mr-euq nga laer ghawqmya ghaq dawqtsuif puir-eu mae arlawq. Naqzaqlir sarjax nar aqjeq nga aernar, khoerjeq jirbaq maqdawr, khoerngae yamq mar kharngeur ghaq dawr, aer ma, aqcawq dawr khawf maqdawr nar, aqgaf dzaruir khawf maqdawr-eu, aqgaf arsiq siqkov khawf maqdzaq-eu arlawq. Aer ma, aqgaf arsiq khawf maqdzaq laer aqgaf-anr taf-eu jeq nar maqdzaq maqdawr. Khoer-aq, kakhof-eu jeq zani gharduq mae laq? Maqngeur-a. Teu, aer ma, tiqdzerdzaq-anr nar haeq heu Yurdav-eu zanr janr-eu lof-aer janr gharduq nga. Aerkhawf heu-aq kakhof jeq zani maqngeur-a. Daefjeq daefkawv laer aer sher. Yawqhar yawqha sarjax dzaqtaq-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu Miqyaer naeq-aer khoerjeq ngaeqtaq-eu aertaq-eu khoer pyeuflar byanlarni aqyawf mr-eu jeq pyeuf nga arlawq. Teumirnae Erpersu-anr irkeuv ngae tiqjawr, khoerjeq Birgirlav hawr-eu Aqgurlav heugar bijawr yaf-awr nae aqyawf ba Gaersaqlir-anr arlawq, aqdir of-anr of-ir-awr nae heugar nae nar pardov-ir mae. Nar teumirnae haeq gar mawrlar tiqjeq-aq, nyiq dov tiqdov cansaq-eu taef-aer maqngeur, smq dov tiqdov dov-ir-eu garma dov-ir gar khawf mawrlar arlawq. Noeqtaq nya ma laq? Khoerjeq Pirlirpiv-anr nae nar, Tersaqlorni, Tersaqlorni nar, Beqlir, Beqlir-anr nae nar Aqteq meuq-anr ir maeq lawr. Aqteq meuq-anr nar Gawrliqtu meuq-anr, haeq nar uqshoe Gawrliqtu meuq-anr garkawv pyeuflar nar, Miqyaer aqyawf-anr taqguv laer ngaeq tae tae-awq laer aernaeq-eu heugar. Nar heugar nae heugar bijawr mawf-eu khawfni-euq aqyawf yadov-ir mae laer aer mirnae Geqjeq meuq-anr oekaq-awr Geqjeq meuq-anr gar aqyawf uqjeq jaev-awr nae arlawq. Nar khoertav nar, khoerjeq Aqgurlav khawf, Aqgurlav hawr Birgirlav aqnyaf dzerzaq sheuq-awr nae Erpersu meuq-anr bijawr yaf. Bijawr yaf nar aqyawf haeq ba of keuvle-awr nae nyiq dov mrsaq-eu tav nar smq dov tiqdov ir-eu ardanq baelar gar yamawr-a arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mrzaq jawrmawf aqcawq bijawr mawf gar maqngeur-eu, Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-eu mae. ผู้รับใช้ต้องไปที่ที่พระเจ้าทรงนำ ไม่ใช่อยู่ในที่ตนหรือคนอื่นต้องการ De teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yapov mawr nga arlawq. Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 20 nae 21-anr keuvni gui ma. Khoerngae, aqcawq aqyawf-anr uicuiv tiqkhaeq jawrnaeq laf-awq laer shar-eu khawf, aqyawf maqjawrnaeq-a. Aerkhawf, aqyawf aqyawfmaf-anr ghawq-ir ngae aer-eu, Ngar khar ghaenya-eu lof-aer Yeqlursaqlaeq-anr yawbui jav-eu gar ya ir keuv-a. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq nar, ngar nawmaf jawr-eu gar par ghoflar ma. Khoernar, aqyawf lawq-anr dzeq-awr Erpersu-anr nae dov-ir-euq mae. Aqdir aernar, khoerjeq haeq heu mae. Miqyaer aqyawf Erpersu-anr arlawq larghov panlar gar mawr nar par ghofler ngae tiqjawr, Erpersu-anr haeq heugar Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu myan maqtser par jawr-aq zeq heugar smrkhof jawr-aq arlawq. Miqyaer nuima tsaq nar ghoflar ma laer aer-eu lof-aer, Miqyaer nuima tsaq law hawr nga. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer nuima tsaq nar aer sher. Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq ma, nuima taqhuiq. Nawr yawqha yawqha dawqpaeq taq-awr nae ngar khoergar ir-awr khoerjeq janr ma laer aqur jala lof taqpyeuf laer aertaq arlawq. De, aqur jala maqya geuf-a. Miqyaer nuima tsaq nar aer sher. Miqyaer nuima tsaq nar laer maqaer nya-eu tsawrhaq mae, aqur jala yawqha yawqha dawqpaeq taq-eu maqpyeuf ler-a. Aerkhawf Miqyaer nuima tsaq nar pyeufler nya mae. Aqmeq. Lurkaf deuvma 14 deuvzaq 26 aer-eu, Ngaq-euq maeqnan cantae lar-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq aqma aqda, miqzaq, zaq, maernmr dmrma hawr-eu yawqha-euq daefzir-anr maqbyaer nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya. Aermawf-aq, nuijeq navmaqtser Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yamr mae laer dawqtsuif jav-eu mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 17 ghaqkhaer Pawrluv aqyawf garkawv aer-eu, Kali ngaq-anr bartirsaq mrnaeq-ir laer khaer-euq maqngeur-a. Guiqlanq dawq maeq-ir laer khaernaeq laf-eu mae. Bartirsaq mr-eu maqmuiq-a laq? Yawmuiq mae. Bartirsaq mr-eu laer aernar aqjeq laer aermawf la aernar, khoerngae yamq lafkhoer-aq, siqya pirbav lawr, yawr bosanr Kalizaq armur tiq mur-anr jawr tsov taq-awr nae bimr-eu khoer maqngeur, doe doe gha gar can can-aer guiqlanq dawq maeq-ir laer kur-aq laer aermawf nga. Tiqghaq navnav tiqgar paw jawr tsov taq-awr nae mr laer kur-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, ngar doe doe gha gar maeq-ir laer maqngeur, haeq-eu gar bartirsaq mr-aer jawr laer kur-euq mae laer khawf ya aer nya. Tiqghaq tirghaq Miqyaer kur-eu maqdur ler-a. Aqjox-aer aqjeq mr laer kur-euq la laer yasiq duq-anr nae yamr-a. Aqmeq. De teumirnae, Pawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq jawrmawf aqcawq bijawr mawf gar maqngeur-eu, Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-eu mae. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq arlawq, Pawrluv hawr-eu, Pawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, guiqlanq gar mrzaq nuima keuv-awr nae maeqnya-eu uqtaf, maeqbyan nya larni dzawlanq-eu jeq yajav-eu mae. ผู้รับใช้สอนอย่างร้อนรน แล้วยังต้องเรียนเพิ่มเติม เพื่อสอนได้อย่างครบถ้วน De. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 keuvni aer-eu, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqbawq bif-eu, maeqpar naeq-eu, maeqbym naeq-eu, maeqbyan naeq-eu gharduq gardanr tsoeq-a laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae haeq heu ya dzawlanq-a arlawq. Ngaeq-aer nar ngaeq-aer maeqnya dzaeqlarni tiqtiv sar-aer tiqtiv guiqlanq saflar paw artiv gorler ni. Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 2 aer-eu, siqnya-eu tsawrganr maqanr-eu nuima saflar-aq maqmuiq-a. Aqkuir kuirtof ciqkawr-eu khawf iqbax mrnya-eu mae arlawq. Maqsiq nya gar nuima keuv-eu maqmuiq-a. Maqsiq nya gar ardzaeq taeq-eu maqmuiq-a arlawq. Tiqdzerdzaq-anr ya aernar, khoerjeq siqnya-eu deuq-aq nuima shaqdaef shaqnar maqanr-eu ni par pyeuf-ir nya. Aerkhawf maqsiq nya-eu deuq-aq nuima par keuv. Aerkhawf Miqyaer-aq aqjeq-a, siqnya khawf siqnya, nuima khawf keuv gar geufmawf-a de. Haeq gar irnov ya hawmawr mae. Aqpawrluv aqyawf nuima keuv gar nae maeq-eu khoer ghaq zalar paq-aer ghae gar nae, aerkhawf ni aqyawf maeq-eu khoer maqbyan jir-a. Aerkhawf aqyawf dzawgeuf nuima anr nga laer mawrlar arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Aqmeq. De teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Miqyaer-euq dawq aqjir jeq anr-a laer arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mrzaq nuima keuv-awr nae maeqnya-eu uqtaf, maeqbyan nya larni dzawlanq-eu jeq yajav-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 24-anr nae aer-eu, khoerngae, Aqleqsaqdur meuq-anr daefle-euq Aqpawrluv laer kur-eu Yurdav tsawrhaq tiq ghaq Erpersu-anr oekeuv-euq mae. Aqyawf-aq, dawqzawr ngaeqnya-awr yaerbof siqnya duidui-eu mae. Tsawrhaq heughaq Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv yadzaw-awr nuima keuv duidui-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv marjawv ni maeqnya-awr aernya-euq mae. Aerkhawf, aqyawf Yorhaq-euq bartirsaq-anr siqnya-eu taefmae. Aqyawf Zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer danqbae-awr nuima khaqduq ni maeq-eu mae. Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqnyaf dzerzaq aqyawf maeq-eu dawq yagaq ngae, aqyawf-anr kurceuv dov-awr, Miqyaer-euq garkawv marjawv ni yawmuiq-aer aqyawf-anr maeqnaeq-euq mae. Aqyawf Aqgaqyar mirkhanq-anr irtsaev mawf-eu mirnae, khoergar jawr-eu zaqlanr deuq aqyawf-anr bi ha ni ghaq bif-eu laer, aqyuif aqnyir deuq nae sanqbof bofanr ghae-euq mae. Aqyawf khoergar irkeuv ngae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae janlar-euq tsawrhaq deuq-anr yawkhav-aer cawba naeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq, Kali mae laer yaerbof pan pan-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi Yurdav tsawrhaq naeq-aer pyaer ngae, aqyawf pyaer ghaq nya-eu mae. Hae de, Aqpawrluv laer aer sheq. Heughaq aqjeq-a laer dawqzawr ngaeq nya-eu, yaerbof khawf siqnya duidui-eu, yaerbof aernar yaerbof yawoer de. Teungae yaerbof yawshuif maqjav lar-euq siq mirnae, yaerbof yawoer khoer siqnya duidui nga. Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv aqjeq-a laer yadzawr nuima keuv duidui-eu yaerbof yawoer arlawq. Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv marjawv ni aqjeq-a, maeqnya-awr siqnya-eu mae. Zanrdawq khawqnymr urler nae nuima keuv keuv-aer mae. Aerkhawf ni-euq hae, Birgirlav hawr-eu Aqgurlav ardanqbae nga, Aqgurlav hawr Birgirlav laer aer sawr-a de. Aerkhawf heugar zaqmiqzaq-eu tsawrmyanr ghawqmaeq aer-awr nae khaqdzerzaq-eu tsawrmyanr aermawf-a maqsiq, zaqmiqzaq ghaq khaqdzerzaq navmaqtser laejae lar-euq jeq nga arlawq. Aqyawfnyaf hawmawr ngae tiqjeq aqjeq-a laer, Yorhaq-euq bartirsaq taf, Yorhaq-anr garkawv yaerbof yawoer-anr nae Yorhaq-euq garkawv keuv taef-a maqsiq nya nya. Yeqsur-euq garkawv maqsiq nya nya laer, Yeqsur iqbax gharduq kamq shir-awr bi bafpanq-awr ghofdaef lar-awr nae, mq khoertav ghofdaef ler-awr nae parzaq Kali-eu garkawv maqsiq nya nya laer, aqjeq-a, nawr beu khoer maqsiq nya nya laer shafdawr irpar maqjanr naeq ni-eu aqjeq-a laer gar aertaq-euq, kurceuv dov-awr aer sheq. Aqzaqzaq kurceuv dov-awr nae, aqjeq janrnaeq nga, Miqyaer-euq garkawv marjawv ni yawmuiq-aer aqyawf-anr maeqnaeq-euq mae. Arlawq, yawnya nga. Aerkhawf, aqyawf siqnya khoer maqjir nga, maqbyan nga. Teumirnae, Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqyawfnyaf nae maeq-awr nae, khoerngae tiqjawr aqyawf siqnya lar-awr nae, aqyawf zawr maeqnya-eu mae, guiqlanq pyeuf-eu mae laer mawrlar. Arlawq, teumirnae Aqpawrluv aqyawf yawnya nga. Aerkhawf nya-eu khoer maqjir nga. Aerkhawf guiqlanq tiqhuiq-aer aqyawf dzawzaq-eu nuima anr nga, dzawzaq-eu nuima aer sheq. Arlawq, nuinanq nuiyu anr nga laer mawrlar. Teumirnae aqdui nuima keuv taef-aer maqghaq-a de, dzawzaq-eu nuima anr-awr nae ya dzawlanq-a arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mrzaq nuima keuv-awr nae maeqnya-eu uqtaf, maeqbyan nyalarni dzawlanq-eu jeq yajav-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 24 nae 26 keuvni tiqpov par gui ma. Khoerngae, Aqleqsaqdur meuq-anr daefle-euq Aqpawrluv laer kur-eu Yurdav tsawrhaq tiq ghaq Erpersu-anr oekeuv-euq mae. Aqyawf-aq, dawq zawr ngaeqnya-awr yaerbof siqnya duidui-eu mae. Tsawrhaq heughaq Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv yadzaw-awr nuima keuv duidui-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv marjawv ni maeqnya-awr aernya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf Yorhaq-euq bartirsaq-anr siqnya-eu taefmae. Aqyawf zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer danqbae-awr nuima khaqduq ni maeq-eu mae. Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqnyaf dzerzaq aqyawf maeq-eu dawq yagaq ngae, aqyawf-anr kurceuv dov-awr Miqyaer-euq garkawv marjawv ni yawmuiq-aer aqyawf-anr maeqnaeq-eu mae. Iqnan Aqkaqzaq ghanrcae Birgirlav hawr Aqgurlav lof mr-eu tsawrhaq mawrmawf nya arlawq. Miqsawr yozaq-aer gm-awr nae saqlaq saqma deuq-anr khawf sheuqghanr sheuqbymr nya-eu Miqyaer-euq dawqdzawr gar hawngae tiqjawr Erzaqlaq-anr dzawgeuf paq ghae. Erzaqlaq deuvma 7 deuvzaq 11 kawv lof-aer, Erzaqlaq Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq dzaw-awr mrcaw-eu uqtaf, Irsaqleqlav lafkhoer aqyawf-euq zanrtaq khoftaq hawr-eu zanrsanrkhof deuq maeqnaeq tsovnaeq ma laer, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer noeqtsaev taq-euq mae. Arlawq, Erzaqlaq smr jeq noeqtsaev taq nga arlawq. Tiv, Miqyaer-euq dawq dzaw ma. Nyiq, Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw ma. Smr, Miqyaer-euq dawq maeq ma laer, nawr khawf Erzaqlaq lof-aer nuima taqluf ma laq. Teumirnae Aqpawrluv-anr dzawgeuf-eu gar nae arlawq, tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, guiqlanq gar mrzaq nuima keuv-awr nae maeqnya-eu uqtaf, maeqbyan nyalarni dzawlanq-eu jeq yajav-eu mae. Arlawq, teumirnae Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq ardanqbae jeq aqjeq-a laer, guiqlanq dawq bi gaq doeni gharduq nuinoeq dur-eu tsawrhaq-anr cawq gm-awr mr-eu-aq, baoq anr-eu mae. การร่วมมือกับคนที่มีนิมิตเหมือนกันในการประกาศนั้นมีพลังมาก Arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu khawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-awr bi ghaqler naeqlaf mae. แม้มีการขัดขวางในการทำภารกิจ พระเจ้าอยู่ด้วยและช่วยเราให้ชนะ Arlawq. Smr jeq tiqjeq, Kalizaq gardzaq garkawv-anr tanqpuq ngae, Miqyaer cawba-eu jeq maqnoeq-eu garnae bidov lar nya-eu mae. เมื่อเราพบเรื่องยุ่งยาก พระเจ้าช่วยเราผ่านทางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq jawrmawf, aqcawq bijawr mawf gar maqngeur-eu, Miqyaer sheuqghae-eu gar ya ir-eu mae. ผู้รับใช้ต้องไปที่ที่พระเจ้าทรงนำ ไม่ใช่อยู่ในที่ตนหรือคนอื่นต้องการ Ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq nuima keuv-awr nae maeqnya-eu uqtaf, maeqbyan nyalarni dzawlanq-eu jeq yajav-eu mae. ผู้รับใช้สอนอย่างร้อนรน ยังต้องเรียนเพิ่มเติมเพื่อสอนได้อย่างครบถ้วน Guiqlanq shar ma. Haleluya, haleluya. Daefluf-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv guiqlanq gar mr-eu gar nae bi dzawgeuf nya naeqlaf. Aqda-or, aqyawfnyaf gaqgm-awr nae, arlawq, ghaqkhaer Pawrluv Birgirla hawr Aqgurlav nae gaqgm nae mr-eu gar, nar, Siqlav, Tivmorseq hawr-eu Aqpawrluv khawfni gmlar-awr nae mr-euq mirnae, guiqlanq dawq gaqdoe-ir mae. Or, Aqda-or, ngaq ha nawq-eu gar mr ngae tiqjawr lavtsoeq lar-eu jeq jav mae. Aerkhawf, nawr ngaq ha naeq-aer jawr nar, ngaq ha nuima zifdan ni ghae ma, maqguv ni ghaqler nya ma. Teumirnae guv-eu jeq-anr bi ghaqler nya naeqlaf, Aqda-or. Gardzaq garkawv jav ngae, nawr ngaq ha-anr cawba nya mae. Ngaq ha maqnoeq keuv-euq gar nae cawba-eu jeq khawf bidov lar nya-eu mae laer ngaq ha jan ma. Nar, Aqda-or, ngaq ha nawq-eu gar mr-aer ngae tiqjawr ngaq ha jawrmawf gar maqngeur, aqcawq bijawr mawf gar maqngeur. Nawr aqgeu gar bijawr mawf-awr, nawr aqgeu gar bi ir mawf-eu le. Nawr nuima tsaq-eu gar bi cantae nya naeqlaf. Aqda-or, ngaq ha nawq-eu gar mr ngae tiqjawr nuima maqya huiq-aer nuinanq nuiyu taq-awr nae nawq-eu dawq dzawlanq-eu, aqcawq-anr nae dzawlanq-eu, nawq-eu dawq povtser-awr nae erzaqlaf lof-aer nuima bi taq nya naeqlaf. Ngaq-euq daefzir heu-aq, Miqyaer-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awr, Miqyaer-euq dawq maeq ma laer, iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf-anr aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq kale naeqlaf-awr nae, nawq-eu gar mrzaq tiq ghaq ma laer noeqnya lar-awr, kharmr nya-eu gardanq bae-awr nae mr-eu tsawrhaq bipyeuf lar lawr. Nawq-eu guiqlanq bikeuv lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.